Waminishiwa ze habari zahe ye droits de l'homme yaho ulemengu, nana wo mrekebisho wahe gouvernement, hata Mnyezi Mungu yadjo urinika kheri, yaritowe oharumwa ze taabu rilo nizo. Kwezi watukufu, wakati mwindji tsi urenge, kapvatsi mndru yanishiya narongowa, ndjadja trangani ko yadjwamba uzadeni uwo ritsonuwo. Lakini, kayidjakaya pvala tsi mbani dingo, hau ntsiwo harimwa ze mbwana, hau tsihundru swifa ikao, yo tsi swifa ya hunladhimu, swifa ya ukale lwe inu nende na sujudiye mwanadamu, sha tsirenge wakati nende nafikiri, eza habari hindrini kazitsukiri Komori. Yeza habari hindrini ye madhwamana ngwao wedzi. Yeza habari hindrini wo wasaya kwatsi waaminifu. Yeza habari hindrini wo wasaya ngwao marwahitswa. Ze kalima izo zo ndraru zika hunruhusu bo wa Komori nidjinike wakati, nende nafikiri, nizunguhe maana, nirudi nitsahe le dalao. Iyo ndo maana ikao, kamtsuniona, oharimwa ze nyido zinu, kama kawaida, hama ndeheli mwaka uniona. Amma, ho usikitifu wahe mwana hatru, ikao ndo yafanya wo uridjali, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wo wakati unu, wo mdji wa Salimani, yeka ngwandzo wamhose yao mazanuna. Wa alaykumu salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, mtukufu. Yeka wo mdji wa Salimani ya Itsandra, ngwandzo wahose, mbona mkana baraka. Ngwandzo wahose, ye maiti iyo yao mazanuna, she mwana uwo, uwo hafu idjihadi. Yeka hadzihwa kadjahosiwa katsina hata mba taabu. Hende mrahafu osoni mwa Mnyezi Mungu. Hauka, ngamdjuo ukaya, ye mwanadamu, ikao, hadjihodarisha, randzi ndo hao, uka ngudjo yatowe le kufaru, langamizao, wo usilamu harimwa entsi yahatru, naye kadjakana shombo, sha hakana shononde, yapvo uwo kadjalaha urudi. Yapvo hesa hahadisi ndaye na Mnyezi Mungu, hamwambia ukaya wo usiku wahangu udja, hauwa hele kufaru linu udja. Mbona mkana baraka. Iyo ndo maana ikao, tsirenge ye furswa yo usiku wa lelo, nihadisi mbapvi ndami nanyi, nipvehe wo mhono wa tanga, hauka pvafu mwana ridjali. Pvafu mwana ridjali. Yahafa hama nde mwana hatru Muslim. Yapvo lelo yinu woyi hafu idjihadi. Nana ye mbaba yatriya wo mhono, yakaubaliliya le kufaru linu litsitolwa oharimwa ze nyumba za ulemenguni, karidjamsamihi, wala karidjamburaiya, wala haina usiku ridjo uhundra daula ya haki. Ngaridjo humbitsa mahakama, haukaya ngu amini na udjuwa zembi zirihundrao nguzikubali hamba faida ya nafusiya ya poshoni. Apvo nge apvo, hosi humbitsa mahakama, 100%, embaba uwo si ngaridjo humbitsa mahakama, haukaya bo wa Komori namke makini, ba kola djaya litsohupvwa, ko kalikali litso ushindwa ni djioni, ko malemale yatso uheza ntsa. Ye heli Lukumani yadjibuwao, na udjidjusiza, raere mwanashe wahe, ukao djumwe ntsa leko mma, pvale ngale, yo huiva na yo uola. Basi yo hufa wandru watra dzihoni, bo Lukumani. Kwezi watukufu, uliho rirenge shwabaha sha urongowa usiku wa leo inu, ripveho mhono wa tanga oharimwa mdji wa Salimani ya Itsandraya, neze famiyi tukufu za khairi ya hunu duniani na akhira, wazaya mwana wa khairi, yatukiwa no upeu, no ufujari, no umalishama, no usikini, no uadui, no uterweri ulio harimwa entsi yahatru, yadjitowa fidia, uka ika tsi nda endele kafiri ilo, basi insha Allahu handza he Rabbal Alamina fil janna. Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala ngudjo mnika embepvo yahahe, hauka handza yahuyishe wo umati wa Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Kwezi watukufu, uliho rihundre bahati ya humrongozani wo usiku wa leo inu, ngarimiyao Mnyezi Mngu ukaya yekaya rihundru ze furswa zahe gouvernement, ha wakati kao, wo wakati ula rikaya maraya, leo ngasi madhwamana, yapvo kayina utsokiri heni wakati ritsodjinika eshwabaha sha udja rindjiye oharimwa ze nyido zinu rirongowe. Sha nge ladhimu rikena taufiki yahe gouvernement, rikena taufiki yahe raisi wahatru muheshimiwa bwana Mustafa Said Sheikh Ali Darus, itaufiki uka ministre de la justice ndo ndo yarongowe hau ministre wahe ye pêche hau ye porte-parole du gouvernement. Sha eza leo zinu kazidjatsaha ruhusa hauka zinu ngazihusu ye wizara yahe mahakama. Yapvo ndjashinda nisubiriye, nilinde ye conseil ministériel au conseil de ministres, nende naelehe noti uka ngamwandzo nirongowe odjumwa ze ndrongo zila, esa inu dharura. Na zinu ngizo pvadzima ne wizara yahe mahakama. Mndru yaulwawa yahafa, na mbaba haho bo Lukumani hadjuruhulwa sha kadjafa. Sise wahatru humwa hufu, humwa hafu, hufu insha Allah. Humwa hafu, ye wahatru. Ba hadjuruhu mbaba haho. Pvaho wewe humwa hafu, yo tsi nkabwa handa wo haho dju, ngasina ye bila yaho wanadamu madjeshi wawatowa roho, ngasina ye bila yaho wanadamu masivili wawatowa roho, ngasina ye bila yaho wanadamu ikao muwatriya prison bighairi haki. Ngari aminiyo ukaya osoni mwa wo Wakomori, hapvandza lidjo uka shashi pvanu, ngaridjo utowa ye circulation yonesao owandru ikao ndo wadjuruhu, pvetsi ha ukaya rido towa mafoto ya ukaya huwa woyi, hauwa woyi, ngaridjo usisa oharimwa ye opinion internationale. Wo États-Unis, wadja wamba ukaya wahunika ye nafasi ufanye izo wandzao, ba ngapvo amani harimwa yentsi, eba hakika ngapvo amani harimwa yentsi hudjuruhulwa bo mfiyombi. Bo tohobi. E kweli ngapvo amani harimwa yentsi hudjuruhulwa? Na yapvo, Vladimir Putin, nguwano na Ukraine randzi de maha ila hata lelo inu ngutwe mihono maboshoni, yapvira yendja malahoni yashubusha wandru, kapvatsi ntsi yimkomiyao. Wo nde ulo na amani harimwa entsi yahe. Sha tsi ndawe bo Tohobi. Kwezi, watukufu wahe masiwa ya Komori, rowaona ye video apvasa, rowadjo ubahatisha waiono, ngarimwambiaoni ukaya, namke makini, mtulilie ze roho zahanyu, ba karibu tsi hule. Na Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haka urongoa harimwa ye Kur'ani, hamba, "إن الله مع الصابرين." Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nge pvadzima no wandru waswibiria. Rihundru natija zinji ridjo umwambiani zo, baada ndo mnikilwa ze dhwamana oharimwa ye gouvernement de transition en exil. Namna ikao ngamdjuao ukaya mimi Shabani Athumani Ali Swadiki Msamrada Abi wa Mradada Johar, wa Johar wa Ibn Yamin, wo mdjini ntsini mwa Panga Surur, na Nkurani ya Sima Madinatul Munawwara, ho ndo mahala ni ze nasaba zangu zapvuha, mimi ndjaparo stehi mndru he haki. Mi humstehi he haki. Sha ndjaparo mstehi ha ndrongo ikao kazitsina haki. Basi ngamdjo mwambiani ukaya, ye mndru ahulipvwa ndro ni Mnyezi Mungu, Mwandjuma, yaneshelezi za pvanu, assalamu alaikum Mwandjuma. Yaneshelezi za pvanu, le baya lariwamia si wanantsi wa Komori watiti, waho mfobari ni hatru. Ngamumwambioni, ye mdjuwa, ye mndru yakaufanya wo mkataba ridjo fobarini, ye hwambwa Fahami wa Said Ibrahima. Wo mkataba ngaminuwo. Ngamdjo djuwa ni utowe ni moniseni bo wa Komori, uke adui wa handani wahe le twaifa la Komori, ye hwamba Fahami wa Said Ibrahima. Uwo nde mndru yafanya wo mshirikiano wahe visa Balladur ya utsongesa wo wanantsi wa Komori wafo baharini pia. Kaidjara ntsi msaidie, sha uwo nde ministre de la coopération. Ye hasinyi ndapva, le ministre de la coopération, eza bakisha pvo ye document, tsimwamba nika ngaminiyo, ntsumwambiani hala halele, aminiyo. Wakati ngamdjo uibali harumwa ze nyido zinu, nitowe nimwambie nikana inde ila document Fahami. Kwezi watukufu. Ye ntsi yahatru, kayitsina mndru utsi adui wahayo, yeka nge pvadzima ne Farantsa. Hauka liswali mtsashiwa harambia ukaya, mingoni ne ze ndrongo ikao ngazitaabishao ye Mkomori nde Farantsa no Ufarantsa. Basi, Wakomori, tsi ambilwa ndrongo pvanu, ngamzidjibu, haukaya ngizo wadjibu nzidjibu. Esa tsirongowa Fahami wa Said Ibrahima. Zidja Mzimba, tsiuzisiwa suala lihusu Mzimba. Mzimba kadjaka waziri wo wakati ye visa Balladur yakautilwa. Sha izo nandzo nihwambiye mtukufu. Harimwa ye maadui wahe ntsi yahatru, ikao eka mkubali, osoni rendao iho, bo Mnyezi Mungu yadjo uriauni, mkubali ukaya ngapvo wandru iladhimu wahukumlwa hukuma za uralwa hitswa, basi Mzimba nde wahanda. Hauka Mzimba uwo nde mndru yangamiza entsi ya Komori. Mzimba uwo nde mndru yaredjeza ye okoloni oharimwa entsi. Juzi mmono, ye magendarme wala riko hamba malégionnaire, waka iho waka uriudhi, wono wabaya hatru no wababa hatru, warudi waredjeziwa ni Fakri wa Jamradabi. Yapvo ila o colonie rakaniyo, yambwa ngasina indépendant bidon, apvasa inu indépendant Fahami Mdopvi, Fakri wa Mradabi, haizimi hatwi. Hauka le jeshi la kifarantsa bo watukufu, lidumbiziwa oharimwa e Afrika. Watsaiha, kwatsina mahala ni hwahwenda. Hauka, emda ubarikilwa ni Mnyezi Mngu wa Ibrahim Traoré, ne raisi wa Niger, ne raisi wa Sénégal, aiwa, wo ilo pvala madzi wo. Ne raisi wa ndahupvini Somali, wakubaliana, watowe Mfarantsa, wafanya mapesa hawo, wafanya mdungano wahe Afrique haina mbapvi hanu ikao ndo wa Afrique